Prundi ya kota. Sasa dukubita ikindi gipepo mamoni ukafu. Kuva umunsi Katindima yasohotse mw'uryo. Katindima ari abakinshasa. Hege Kinshasa. Bamashira igiheko. Tibakeneye umuntu umeze nka Katindima yigeze gufata ingongoro iwacu. Muturanga. Iyo ngongoro bayibujuje amavsi irayihamba. Ahamze ingongoro Katindima yafashe ibyo mama abwira n'ibyo umwuka ambwira Imana data nyiribiye. Amen. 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 Umunyamurenge Kimuhita. karangora cyane. Tubanze tumuhure. Tumutwike. Asayigira umukuru w'Abanyamurenge hari. Ntibazamenya ko mwapfuyiriye Wibogoboko. Tusubijyamuza mwirwa mwaraje mukegera bari mu gatara mukareba aho byapfira. Ndabwo ari hariya nzabona. Ngona kwibuka neza. Nico gihe barubegwa bataye agaciro, nico gihe banyarugabo naho nico gihe bari yabose bagi keretse wakoranye nabo mu biheko mapepe. Nawe tacagira nico bazaba mwamika. Si umwimere. So mwari mukoze nimso banze. Ya muheza Katindima ingongoro. Yari profesi, yari Ubuhanuzi. bwari ubuhanuzi buvuga ngo muremewe muri leta ya Kongo ngo kaca yanyu Karacha. Mucho. muco wanyu winjire muri leta mengwe ko haba Abanyamurenge muri leta ya Kongo. Amen. Abo muzobamenyera ku ngongoro n'ingwebo n'ibindi bisa. Amen. Rero barayifata barayahura barayifata bahindura iyo kaca karchaya ni Karacha. muco wacu bawindura amabyi ngo tumenyekane bawusibanganye muri Kongo haveho ubwo bwoko. Icyo kiki
Amen. Amen. barakwangika kwemera icyo nkundira imana rero barakwangika kwemera baragucana igaca kanzu barahonyora ngahuhaho icyo nkundira imana rero barakwangika kwemera baragucana igaca kanzu barahonyora ngahuhaho abanyamurenge baranzwe kugeza aho bagera kuri takataka iyo nkongoro yuzuye amabyi niko imana yambwire simbambabaza ko yayitwaye inkongoro irambwira ngo uyu nguyu uzamuheza ariko ntasinzira ngo se gute uzumuheza ntasinzira abatu uyu nguyu nzamuvugaho amasezerano menshi kanamuha byinshi ngo ntatanga ituro ntazatanga ituro tazi gushima namara akananirwa gusingira ayo masezerano muziko muzamuhanurirwa igituma mutazamusubizwa ntimuzamutanga ituro imana ikakuvuga tuture manowa n'umugore we elizabeth yaramubwiye ngo marayika yaje arambwira yakubwiye gute elizabeth avuze uko marayika yamubwiye ambwira ngo none wakoze iki kuri marayika ntacyo nyine yambwiye ubutumwa none ndabukuzaniye iki kigore ni igipfu uko wazanye ntacyo wazanye none usubira ugenda usenga ubwira imana agaruka nanje mpara nitumara marayika kugira ngo isezerano ritagenda ture Amen. marayika y'amaso aragaruka icyo ni kibemeza ko mariya ninde elizabeth ntacyo yari yajanye marayika agaruke baratura nuko bama batwara umwana Amen. Hallelujah. Amen, amen. Amen. ndabakopeje Cyane. duture iyo ni imana yakoze yabwiye umuhungu umwe abasinzira ura akayora naje nangiye ko kumukubita urusha prundi ya kota Sasa dukubita ikindi gipepo mbamo ni ukafu kuva umunsi Katindima yasohotse mwebyo Katindima ari abakinshasa hege bamashira igiheko tibakeneye umuntu umeze nka Katindima yigeze gufata inkongoro iwacu muturamba iyo nkongoro bayibujuje amavyi irihamba ahambye inkongoro Katindima yafashe ibyo mama abwira n'ibyo umwuka ambwira Imana data nyiribiye amen ngo batumara agaciro kwitwa kwanyu ndiko gagiraho kuza tubone muza mwibuka ngo ko muribuka Nyagatumba bizaza mabishirira muri iyo nkongoro ihambye ibuka agaciro kanyu karashika tubone bimuza mwibuka mwamiriza kibazo baruka babumva kubera icyo gihe turagikura no amen yes
abantu bagwaniye koko ntimwagwaniye ubusa kirahari bira mugenzi wangu kirahari kirahari Hallelujah. vuga ngo yahusheho yahusheho mubwire ngo irahushe Yahusheho. imisozi miremire irahushe haleluya haleluya Hallelujah. Hallelujah. mubwire ngo irahushe irahushe mu misozi miremire irahushe irahushe Amen. Amen. barakwangika kwemera icyo nkundira imana rero barakwangika kwemera baragucana igaca kanzu barahonyora ngahuhaho icyo nkundira imana rero barakwangika kwemera baragucana igaca kanzu barahonyora ngahuhaho abanyamurenge baranzwe kugeza aho bagera kuri takataka iyo ngongoro yuzuye amabyi niko imana yambwiye ndi simba mbabaza ko yayitwaye ingongoro bamuhaye inkwebo n'ingongoro kandi ibyo ni iby'agaciro mu banyamurenge Cyane. byonyine gusa Cyane. bihebuje ni iby'agaciro mu banyamurenge Kabisa. ni aho ngaho hano baza birirwa iyo baza ngo dutarame tukayikuraho kare bakareka kwirirwa bamiriza ngo ko bari bukanya gato ntibazamenya ko mwapfuye mu gatumba ntibazamenya ko mwapfuye iriya ibibogoboko tuzi ibijyamo mwirwa mwaraje mukegera abari mu gatarama mukareba aho byapfira ndabwo ari hariya muzabona mwona kwibuka neza nico gihe barubegwa bataye agaciro nico gihe banyarugabo naho nico gihe bariya bose bagi keretse wakoranye nabo mu biheko mapepe nawe tacagira nico baza bamwandika si umwimere yego si ice bwite si cya origine ntabwo ari cya d'origine ntabwo ari originalite nibyo baza babambika babahaye ifaranga ariko cyarashize cyane cyarashize cyahindutse amabyi mu ngongoro bagikurana reka turangize ino gahunda maze tugiwe haleluya Hallelujah. turagishingura no Amen. amen amen wano kubigenze niko tuyishingura amen yarara none hahirwa abafite imana nk'umutabazi wawe Amen. hahirwa abafite imana nk'umutabazi wawe hahirwa abafite imana nk'umutabazi wawe hahirwa abafite imana hahirwa abafite imana n'umutabazi nk'umutabazi wawe Hallelujah. Hallelujah. haleluya haleluya Imana ishimwe. tugiye kugarura inkongoro zacu Yes. kugarura agaciro kacu Yes. Sema Amen. Amen. Ngoro zacu. n'imana idukunda ntizemera ko turengana Amen. nubwo yatera kudusubiza amaherezo izatabara ntizemera kw'ibirenge byawe biteguza
ndizera kwibirenge byanje biteguza Hallelujah. izuba ntirizanica nijoro ukwezi kizagutinda kumama izuba ntirizanica nijoro
Hallelujah. Mkumize muri iyo nanga. Ugashira kati tu. Sema amen. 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 Kokira shaka. Hallelujah. Gracias. Gira kugishushu mbere kugishushu. Hari umunyamurenga hari umugabo umunyamurenga muzi. Wogihamagara. Umunyamurenge kimuhita karangora cyane. tubanze tumuhure tumutwike Asayigira umukuru w'abanyamurenge hari. kondegera kontapi inengoloke shomenga ambode Birabanyu ngo ni gito. ariko ni gito Sinari ko ari umunyamurenge wo kwitangira. Dufashe gutumira. Musenge mwokagira Imana. yego Mufashe Hallelujah. oyashi Sema amen. Amen. Sema Hallelujah. sema haleluya sema amina amina kubwa amina. amina mtakatifu Jehova Hallelujah. Amina kubwa. amina mtakatifu Jehova. Uragitwika nigishanda kibona. yego Ndakira nuwo mugabo ndamuruzi. Nagira gayo nawe turamwitana. amen kweli Hallelujah. Dusubire mu ndimi.
Hallelujah. Sema amen. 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 ariko mana Hallelujah. Musubiza mu ikoti, musubiza mu ikoti. Agaciro kacu karaje. amen Agaciro kacu karaje. Hallelujah. amen Hallelujah. amen Imana yacu. Imana yacu. Imana yacu. Imana yacu. Hallelujah. So mwari mukoze nibyo banze. Ya muheza katintima inkongoro. Yari profesi, yari ubuhanuzi bwari ubuhanuzi buvuga ngo muremewe muri leta ya Kongo ngo kaca yanyu kaca karaca muco muco wanyu winjire muri leta mwenwe ko haba abanyamurenge muri leta ya Kongo. amen Abo muzobamenyera ku nkongoro n'inkwebo n'ibindi bisa. Amen. Amen. Bare Hallelujah. rero barayifata barayarura barayifata bahindura iyo kaca umwanda kaca ya ni karaca Umuco. muco muco wacu bawindura amabyi ngo ntumenyekane bawusibanganye muri Kongo haveho ubwo bwoko nicyo kiki kazagiko none Imana ya Isiraheli. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Imana y'umurenge, imana y'umurenge Imana y'abayisenga, imana y'abayisenga Yahozeho kuva Hallelujah. ikuyeho icyo kera. ngicyo. Hallelujah. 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 Imana y'Israeli, Imana y'abanyamurenge. Imana y'umurenge. Romela le barricate. Onde la conda la cotta kita bonde garikas. Emprei il grande sarà. Azolo manda la cola cosa kita. Vemeyas. Amen. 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 Asifio boko. Ahimidiwe Jehova. Kirahi. Amen. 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 Tugiye gushima Imana abantu batatu basenga. Amen. Arasenga uha Imana ishimwe wawumva. Nimba ari ituro uhita utura. Nimba ari ugutembagara utembagara. Wari uremerere wari abatari baremerewe cyane Hallelujah. abatari ko babibona mwigumira uko mumeze muzokibona gusigira kuko tuzokibanamo nabo. Amen. Amen. Vuga ngo amen. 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 Vuga ngo amen. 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 Hallelujah. Wanyeretse ineza. Ineza. Wanyeretse ineza. Abantu batatu barafata mikrofone biteguye gushima Imana kuzamura ishimwe ry'Imana. Hallelujah. Vuga agaciro. Umunsi umwe yemewe Hallelujah. babwira agaciro. Sinzi ko mwamukumva. Ko turakumva. Agaciro. Ndabona mucecetse cyane kagira none ntimwamwumva. Ko turategera. Agaciro cyane. Umunsi umwe Imana yaratubwiye turi hano iratubwira ngo batse agaciro ariye batse agaciro icyangombwa cyose cy'ubuhunzi muri Nairobi. Ugenda akerekana icyangombwa cy'umuzi barahita bamufataho bamujyana baramugirira nabi ntiyemerewe kubaha. Umare Imana iratubwira ngo musaba agaciro subiza agaciro kanyu mu byangombwa bya mweme turabifata turasenga byama bigira agaciro n'ubu nyine kugeza ubu Bifite agaciro. Amen. Kugeza none. uzocerekana bakaguhureka vuga Cyane gose. sema amen. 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 Iyo utesheje agaciro ntawe uzi ukwemera
kandi ntawe utokwica ntawe utogusuzugura ntawe utogukura mu zawe ubundi nta cyawe uba ufite iyo udafite agaciro nta kintu uba ufite ubwawe ntuburiho n'ibyawe ntibiba Yego. none Imana idusubije Agaciro. Amen. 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 niyo n'ubundi yari ikwiye kukadusubiza Amen. niyo yaturemye niyo yaturemye Turabe. niyo yatubumbye turabe Ego. Turi intama. abantu batatu mufate mikrofone muze gusenga hanyuma abandi mushime uko wumva mbusenga imburirimbo imbutembagara abo barakurikirana umwe azuzasenga atange amen undasenga atange amen undasenga atange amen muhagarare hamwe kugira ngo mwumve wenda ari uwo ririmba atanga ishimwe cyangwa uwo kwibuka cyangwa uwo tanga ituro sema amen Amen. muri bakeya ariko zotuma Imana yakira ishimwe ry'abanyamurenge bose aho bari kwisi Amen. Amen. umunsi umwe twadusenga nsengera umusore umwe n'uwaha Kayore twadusengera dosiye ziwe Imana irambwira ngo uyu nguyu uzamuheza ariko ntasinzira Imana ngo se gute uzumuheza ntasinzira abatu uyu nguyu nzamuvuga amasezerano menshi kanamuha byinshi ngo ntatanga ituro ntazatanga ituro tazi gushima namara akananirwa gusingira akananirwa gusingira ayo masezerano muziko muzamuhanurirwa igituma mutazamusubizwa ntimuzamutanga ituro Imana ikakuvuga tuture Manowa n'umugore we Elizabeth yaramubwiye ngo marayika yaje arambwira yakubwiye gute Elizabeth avuze uko marayika yamubwiye ambwira ngo none wakoze iki kuri marayika ntacyo nyine yambwiye ubutumwa none ndabukuzaniye iki kigore ni gito uko wazanye ntacyo wazanye none usubira ugenda usenga ubwira Imana agaruka nanje mpata nitumara marayika kugira ngo isezerano ritagenda ture Amen. marayika y'amasohoro agaruka icyo ni kibemeza ko Mariya ninde Elizabeth ntacyo yari yajanye marayika agaruke baratura nuko bama batwara umwana Amen. Hallelujah. Amen. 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 ndabakopeje Cyane. Tuture. iyo ni Imana yakoze yabwiye umuhungu umwe abasinzirura aya Kayore naje nangiye ko kumukubita urusha Imana kirarinda ivuga sobanurwa tutanga itu cy'ikinyamurenge none ndabakebuye tumenyere aho mwese none yo baro amwe ga Imana ntezi bavugaho bayo Hallelujah. turo nararyemeye nararihebye Ni ijyambere. ituro izari gufatira isezerano rikakubikira neza ibintu byose bikaza bigenda bisohora ku muzi abantu batangira gusenga Dusenge mu izina rya Yesu. Imana ikomeye. Yes. Yesu Kristo umwana w'Imana yumva ihora gusenga kwacu. Imana yuzuye ubuntu n'urukundo, nyiricyubahiro n'imbabazi zose. Uwiteka Imana ya Isiraheli, tuje imbere yawe n'amashimwe. Tuje imbere yawe twemeye ko Imana ivuga. Tuje imbere yawe twemeye ko Imana ikora. Tuje imbere yawe twemeye imbaraga zawe na Yesu. Mwami ijambo ryawe ni ukuri. Ibyo wavuze bizabiba. Ibyo wategetse bizabikomera. Wera wa Isiraheli, turagushimiye kuri uyu mugoroba mwiza mwami. Turaguhimbaje kuri uyu mugoroba mwiza mwami. Umugoroba ukora icyubahiro mwami. Umugoroba ukora agaciro nawe mwami. Ababoneye agaciro mwami ntibisanzwe. Ababoneye agaciro mwami Yesu ntibisanzwe. Abatukuza mwami w'abami. Imana
turagushima kuko uri umurengezi wacu mwiza turagushima Yesu uri umurengezi mwiza ushimwe kuko urengeye ubwoko Yego bwacu Yesu Kristo. ushimwe kuko urengeye iwacu Yego Yesu Kristo. ushimwe kuko wibutse iwacu wibutse iwacu wibutse ubwoko bwacu utugarurira agaciro utugarurira ubwiza utugaruriye byose ushimwe Mana kuko utukomereye kandi turashimye kuko ukomereye kwacu ukomereye ubwoko bwacu Mana turaguhimbaje tukuzamura icyubahiro Mana tugutambiye ituro tugutambiye ibitambo by'amashimwe imitima yacu irakumenekeye imitima yacu irakunezerera imitima yacu iragushima imitima yacu iraguhimbaza imitima yacu irakuramya imitima yacu iragushaka usingizwe niwe watwogeza niwe wadusingiza amasora niwe tuvuga kugira twamamaze kugira neza twamamaze imbaraga z'umwami Yesu Yesu wamamare bakuru n'abatoya turamamaza kubaho kw'Imana turamamaza kubaho kw'Imana turamamaza ubwiza bw'Imana turamamaza ubwiza bwiza Yesu yanesheje Yesu uriho Yesu wahozeho Yesu nawe yashira Nami Yesu himbaza Nami Yesu turashira tukugarura icyubahiro akira icyubahiro tugutambiye akira icyubahiro tukugaruye Mana akira amashimwe akira amashimwe Yesu akira amashimwe Yesu akira amashimwe Yesu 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 gaciro kacu Yesu gaciro kacu Yesu Yesu kubaho kwacu Yesu niwe gukomera kwacu niwe gukomera kwacu haleluya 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 shimwa Yesu shimwa gitare cy'amahanga shimwa byiringiro byacu bizima bidakuza niwe byiringiro bitadukuza shimwa kuko niwe mizero yacu niwe gukomera kwacu niwe we data kumvishije wacunguzi mwiza umucungura erega ni wowe kandi ni wowe mucunguje nubwo Isirayeli itatwambuye nubwo Isirayeli
ndagushima ko gutwuzi ndagushima ko gutwuzi amashimwe tugutangije turashima kugira shimwa gitara cy'amahanga shimwa Yesu shimwa muremezi mwiza shimwa shimwa wowe udutabaye shimwa udukuye igisuzuguriro shimwa kuko twanditse kuburyo agaciro shimwa kuko dukuye igisinga shimwa kuko dukuye umwana ukomeye gakomeye shimwa Yesu shimwa kuko ari wowe ubivuze wakoze Yesu dushimye gukomera kwawe kandi aguhimbaza tuvuze ngo himbazwa kuko ari wowe ubikoze Yesu Kristo tugukomera amashimwe tuvuze ngo himbazwa kuko uri umunyamabanga himbazwa Yesu amen utukufu ni wako haleluya ani bamugisha mwese amen haleluya akira amashimwe ndima uzuye ibineza neza igiye nagukomangiye nami waranginguriye wasubije gusenga kwanje mana akira indirimbo ivuye ku mutima akira amashimwe n'umutima wuzuye ibineza neza igiye nagukomangiye nami waranginguriye wasubije gusenga kwanje mana haleluya haleluya nuko amandara mu ibintu mbonye kubera mwebwe tubibona nko kuri ekara twese mu dusarire rimwe reka tube duhagarariye hano amen haleluya byari hano twari gusa bakaza baje guhuruza abagore n'abasigaye n'abana bakaza bakareba filime areba izo Uwiteka Imana nyir'ingabo haleluya ikoreye ubwoko bwitwa abanyamurenge amen Hallelujah, yes. amen Hallelujah. muve hasi dusoze haleluya Imana ibahe umugisha sabagiriye neza cyane Amen. Amen. hakika wema na fadhili Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. milele na milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi ukae nasi leo na hata milele. leo na hata milele. Amen. Amen. Mbarikiwe na Bwana. Hallelujah. Bana mahoro y'Imana. Amen. Yesu abahe umugisha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yeah.